guys, ini aku akan main bentar sebentar. Kalian udah tebak lah ya, tempel stiker-stikeran. Hari ini aku bakalan lanjutin yang berwarna ungu. Selanjutnya aku juga akan mainin yang warna pink. Sebentar, aku cari dulu ya. Tuh, ini dia guys. Nah ini dia yang ungu. Dan itu kelihatannya agak rumit lah ya. Kalau agak kelihatan, mohon maafin lah ya. Oke, pertama kita akan cari yang meja. Kalian tahu meja ini enggak? Meja kecil ini loh, tuh. Ada nggak ya? Ini dia stikernya. Ini dia ketemu guys. Kecil ini loh. Jadi aku akan tempelkan. Tuh. Aku tempelin di. Ayo tebak di mana? Sini dong. BTW kalian punya nggak mainan beginian? Ini aku bakal ya di Shopee dengan harga 78.000. Kalau mau bisa check out ya. Oke, lalu kita juga akan tempelkan semacam sofa. BTW energi aku lagi full karena harus makan Indomie ya tadi. Tapi guys, ini aku videonya pakai tab aku. Ini nggak bisa aku tunjukin. Mungkin ini bakalan agak lama deh. Jadi aku akan masih mainin sampai ini selesai. Kayaknya yang pink itu part 2 deh. Oke, kita lanjutin ya. Kita cari ini nih. Videonya ketemu. Ini aku lagi nonton sih, cuman ya pengen aja itu bikin channel, disimpan di galeri. Bisa nggak ya? Lagi nggak ada internet nih soalnya aku tuh. Semoga bisa deh. Min. Kayaknya kalau yang warna pink aku lanjutin part 2. Ya kan guys. Tapi aku sedang tuh ya memperhatikannya ya. Ini dulu aku pernah gitu punya cita-cita jadi YouTuber. Lalu itu aku pengen kabulinnya pas apa tuh namanya, pas udah gede. Lalu aku harus jadi YouTuber guys. Ajak nih. Terus kita cari yang berdiri di situ. Jadi
masih ambilnya. HP kok betul. Kita kasih lampu dulu, jangan lupanya. Nah ini aku pengen banget bikin konten main stiker-stikeran sih guys. Cuman itu kemarin ya. Itu aku baru check out dan belum datang. Akhirnya aku buat sekarang. Masih ada lagi ya, sebentar. Maaf ya kurang rapi, aku nggak bisa yang rapi-rapi. Kayaknya terakhir deh. Terakhir guys. Yeay, sudah selesai. Ini dia. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa di like dan subscribe. Bye bye. Waktu